Las mope. Miks ei sitä lähti? Mä räägiks kyllä. Näkin yhtä inimest siin üleval pool külas. Must tulin siin, nad oli 32 killi terve tiimi peale. Üks inimene. Ois tule. Mil pari kohe? Üks inimene on veel. Et kas äkki saate uue parti teha, siis meie, mina ja see Extreme Sweaty Extreme saame teha. Noh, aga sa võtta välja juba kõik üle. Oja, kuule, tee mind liidrik, ma kõik on välja. Kas võite nii teha eest? Ota.